Laso along bang nelitum ning masi ingsamse pinlang. Athe kopi pusi ning ingsamse pulo lake ladak katharle abang chokche pinlang si nelitum labangso pherangke amei achetai along pen nelitum Karbi Anglong arat don aven aphan nelitum kepachinilo. Athe kopi pulo ma pulo tangte, ladak langdamlo pulo tangte, ladak katharle sami tharle vong vong det. Athe pi alam abang lalo, la Mathauri black topping atovar, RVRA nat sitame 300 feet, 300 feet, laso 300 feet along pen make non present nelitum kathekdam long labang ke 150 feet, 150 feet, RVRA abang 150 feet, 150 feet abang si tharle rong. Sitame laso pen along sitame non second phase katharli pu along abang ke non anta tharle thekthelang. Lapen ke ladak ajahak atum abang ke kosonsi longle patta dokoklo. Education department along along kosonsi longle patta kedokoklo. Ladak kechokche komatlo. Mondol atum kechokchelo ma, SK atum kechokchelo ma, ARO atum kechokchelo ma, mate local EM Madhuram Lekthe atum kechokchelo. Nelitum karju kangtung ke lalo. Lapen ke ladak si main point alam la. Nanglitum tharleji pulo tangte tharle pamenon. Angton iphu si nanglitum tharle neng labang tharle dak. Ako nanglitum sorkari alongle along mondir amen pen mondir kepakim aphan land allotment kipi abang, nanglitum Team Karbi Anglong atum abang labang land allotment kipi sorkari alongle along mondir kepakim aphan labang ke nanglitum ington melo. Nelitum hamphang asong atum sitame nelitum non abang ke ding ipunglo, nelitum nangdo joije. Lasi nanglitum klem-ik pulo tangte klem pame nangji, dam-ik pulo dam pame nangji. Lasi kedamtang Diphu Rongpangthir along ilitum a-Karbi atum aphan katharle Team Karbi Anglong CEM akai Doctor Tuliram Ronghang nangli sitame chinipo, haladak ilitum a-Karbi atum aphan kanghon kangjinso ave. Udamlo tangte festival arui, halaso festival arui plus osomar atum ta, kacharli osomar atum ta exam dobom, final exam lapen HS secondary exam halaso dobom. Anta nanglitum apor pipe ke ladak atum aphan ke mondir kipi ahut sitame athe Madhuram Lekthe sir sitame ladak choir pen mondir pri deri tha pu alangli ladak eviction along khamthedun rong, khangdun rong, labang ke chokche. Eviction along ke chejokdun nangnelo. Ladak ke sorkari alongle alongsi bang ta kedo ko. Dak Karbi do, Bihari do, Bengali do, Muslim atum do. Ladak ke jati alam ta van nangne, lapen ke dhorom alam ta van nangne. Lalo neli pu abang ke. Lasi nanglitum klem-ik te klem pame nang, ako klem thekthe pulo nanglitum arpu pen cheo bomoi pusi pu. Labang ke longle patta le do puvoiphit sitame lake duplicate patta pusi nelitum pen abang ke lake jongdun nangkok ko le, mane pudam nangkok ko. Athe kopi pulo ma pulo tangte lake amethang personal mate amethang private land kali lake. Athe government land pina lake, irrigation department alongle pina. Chinilo pen la komatsi patta ka-issue ma, komat a-CEM, komat MAC, komat EM si langtoi kipi ma la patta kepapunai aphan, halatum aphan ke nelitum ke pangthek pensi, alanglitum aphan sitame sodak pen nelitum ke pinrem ko lapen ke sodak pen alanglitum aphan sitame nelitum personally chesong ko nangkok ko la. Lake nelitum ke komantu ne ta nelitum ke labang ke kroidun thekthe, athe kopi apot ma pulo tangte halaso first katharle eviction kecheng ahut abang sitame EM Madhuram Lekthe sitame ladak vang, amatsi thalang non kalilang, latum aphan apor pinanglang pusi alangli abang halaso ahut ladak cheraidun-ik detlo. Seta lapen mondir committee atum sitame nini nithom apor nangpitha pu. Sitame nini nithom apor nangpitha, netum mondir lahai menmen lapu ladak pen kepon abang ke netum ta aron atang dokok ko, nini nithom apor nangpitha. Lapen ke laso mondir abang kaprek along nelitum cheterek ko mane ponpo lapen ke nelitum sitame longle abang chirilang pu. Sitame nini nithom apor achohang pen non chiklo jon phli chiklo jon pho ta nangplengthulo. Lapen ke sorkar ahin pen ke ahok laso amondir abang tharlelelang. Non kevangji tarik 3. Non kevangji July tarik 3 arni abangsi katharleji pusitame la kopi koson nong katharleji nelitum abang ke la chinidun pamemela. Lapen ke laso amondir abang ke ladak le tharlelo sitame ako laso alongle longthot mat land allotment pidet, mondir aphan allotment pidet pu abang nelitum ke lake, nelitum dak don aven asong pen abang ke nelitum komantu ni arni ta chedondun thekthe, ako jongsi CEM, EM lapen Autonomous Council representative atum sitame ladak chedondundet pulo nelitum sodak erset lungset pensi nelitum abang ke chesong nangkokpo. Ivi sitame nelitum chepabu nangkok ko lake anke kopi pulo ma pulo tangte sorkar alongle along ke mondir non ajat pini non kekim abang ke nanglitum mondir amen pen kepakim ara sorkar alongle along land allotment pire abang ke ington melo pusi nelitum labangso media achetai along pen klardak pensi ningje ta ko nelitum an. Ya, kode tum kardom pajirlo, kardom. Neli dak do, KSA, KSYC lapen ASUKA. Dak nelitum chingrumpet si pini bangso amei. Mate nelitum bangso pherangke amei ke nelitum aphan apha abang lalo. Kechengsi neli nangkechong kangtung abang lalo. Ahok lo tema, eviction alongle kadokave ta theklong lo, eviction lo. Tame laso eviction abang, tharli paphri paprai anchot theklong. To, tharli paphri paprai lo apot, chingki thulo, alanglitum council lo, CEM ke hai, Doctor Tuliram Ronghang ke hai, kami ningjelo je, second phase eviction thulang pu. Tame la second phase eviction along aphan masing tumang, nangkejongdun kangtung je, nelitum ketheklong. Mate karjulong alam nangke non, tarik kethom arnisi, labangso along eviction si. Sitame, ladak pi pusi nangjongdun nangkok ma, lapen pi pusi nelitum pini labangso apherangke amei ingni nangkok lo ma, tangte. Non ke eviction ji abang ke, irrigation alongle bek ke 300 meter. Di, 300 feet do. Ali pen 300 feet asi kesan nang. Sitame ladak abang kethek thulong abang ke eviction abang ta 150 feet si to eviction chot. Tame laso 150 feet ta angton abang ke eviction si det. Lake pi apot ma pechan chungi mi alam lo lapen manghu prong lo rat atum ta. Lapen nelitum ta manghu prong ason si theklong lo. Anke dak pilo ma pu tangte isi community mate mumchai atum aphan abang ke pa-eviction la. Lapen komane Bihari to ho Bengali atum aphan abang ke ako palom thuchong. Lake injustice mati di. Community ground pen nang lote komane a-Karbi do thai po, komane a-Boro do thai po, komane ke a-Garo ta dokok thai lo. Tame ke eviction along abang ke komane aphan aning po ida tangji. Jongsi dak irrigation alongle lo pu tangte irrigation alongle pulo pusi paklardak lo tangte dak eviction ta bini lapen. Ladak Langpher MAC mate EM Madhuram Lekthe akhai aphan kipu kangtung abang lalo. Keche aso aphan lapuson keche Raju Narayan abang ke. Nangli ta bangso along abang ke nangli laso asai abang klem dun abang ri. Ilitum akhai, tonta viri dokdok ason si theklong lo. Nangli lapuson kerai dun are konane ke illegal patta bonai ingdet ho, komane amondol aphan ason ketoi abang ke lake chokche lake. Lake monit atum ining kipu, lapen ining kang alam lo. Ko-an non ta thithi burbur kachesong ajoksi labangso irrigation along tangte ke eviction. Nanglitum, komane sa thethangcho ason, apran dam ijui pu sami labangso alongle aphan ke dak eviction si det along aphan ke chongthuilo. Lake issue aphansi itum dak pajok nangkok aphansi keklem. Lasi neli nangkejong kangtung abang lalo. Pachulong hena theklong. Irrigation along ke eviction pu kadokave ta chinilo. Sitame ladak abang ke thekthulong abang ke 10 lakhs, council pen kipithu 10 lakhs, Chhat Puja aphan 10 lakhs komatlo, lake Madhuram Lekthe apit pensi pilong lapen emek hini pen theklonglo, neli man nanglitum aphan, tame nangpaklang ho, pherangke atum aphan sitame. Lasi neli nangkepu kangtung abang lalo je. Nanglitum council kachari atum sitame chari de chari pame kano, chari thekthede arpu pen chinglang. Non itum Karbi arat atum kesung thekthek apor lo, lasi nanglitum nangbuji non. Netum jongsi penapdik along, 3 tarik, tarik kethom arni jongsi eviction pakka ke lapen ining kangsangsi pu tangte itum next arni pen kepung ke erset pungset nangchesong nangkok, ladak kolong ko maji jongsi chesongji, lasi nanglitum aphan nangli ningje pi non. Nelitum nangchiningri ateng ke lalo, eviction tite eviction pame kano, eviction thekthede eviction se demon. Lasi, komane achulong ason abang ke neli kipu kangtung abang lalo, Madhuram Lekthe akhai sitame kecheng ahut. Eviction lo tema, sitame eviction lo dun abang ke nangli ta. Nangli man cherakhi pen, kopisi achulong mondir eviction nangli pulo kosonsi nangdun kham atum. Nangli man hot man cherakhi thala pake. Nangtherak dunduk lo. Nangli ta inut Karbi pusi nangtherak dunduk lo. Lasi komane eviction pu ahut abang ke nangli dam pen. Eviction dari tha lason tha pu nang laso abang ke nangli laso athika abang ke klem. Bang keche aso atum nangliphan nangtoi long ding pu agem pu abang ke nanglitum kanun dari. Nangli inut representative lo apot, council lo representative lo apot, Karbi pina pusi, Karbi aphan ajali puno council along abang ke land belong to Karbi Anglong Autonomous Council puno kaprek kaprek pusitame, longle apatta abang kipi abang ington lo, jongsi ingtontelang pu tangte, netum abang ke chesong ahiring tangrap po, lapen chesong bek po, non esam ke komat mama illegal keklem, nanglitum aphoto, lapen nanglitum arjan along tin abojar pu sitame netum abang ke nangtang nangkok po. Lasi lam ke abang lasi ington po. Theklong lo chulong, komat itum a-team sitame netum ta labangso aphan ba post lo, lapen news atum abang tame post lo, theklong lo. Ta Dhonsing Terang pu amonit aphanta neli dak pen choningri kangtung. Ahok lo tema. Alangli inut mondol chot. Tame laso aphi ke lake komatlo. Dak local MAC mate Madhuram Lekthe akehai. Lake Madhuram Lekthe akehai si kechokche ave. Laphan ketoi ave. Kechokche ke hala ta inut KSLA mondol pen akosi MAC atum alam ta arju nangkoklo. Tame akechokche ave komatne tangka maha choi dujor ke lake Dhonsing Terang lake chokchelo, dak klem se dia nangpo lang pen risk lang ne dia nangpo. Lasi dak kechokche ave lahai illegal patta ke puna ladak irrigation alongle along patta longlok lapen mondir ahut kekim longlok ke lake kaprek aphan koi nangne, lake Madhuram Lekthe si kipi. Kala alangli pensi allotment kipilo, alangli jongsi dengthe putet eviction si. Mane la allotment along elo lasi kaprek kaprek tame choningrilo, lason abang nangli keng serak do Madhuram Lekthe akehai nangliphan choningrilo, EM akehai, lasi nelitum nang choningri thu lason tolo, KSA, KSYC, USUKA, KATSA lapen Karbi Anglong arat do-an pusitame nangliphan choningrilo je, labangso eviction abangke ning ingsamjin pen lapen suksi eviction lo, labangso along eviction pame kalo te nelitum ahin pusitame nangliphan akiro nangchini. Kalo mati di, kasi lamthe ingtang lo. Lamthe aphuthak ko-an ahok ma, ahok he ma, labang lada chetai thengno nangli than paklar-ik tha te. Kardom. Neli ladak Block Committee along President, Block Committee along branch. Nangpulote ba, pini nelitum ladak PHIB along isi jirpo jirpi pen mate song do-an chirum pen song pho ladak do. Laso si ladak pini press meet kipi along. Nelitum laso neliphan nang-arjudetlo pusi neli ta laso alam ke kalijeji, neng hang-o-e setame ningje ra kolo pusi latum nang-arjudetlo pusi. Lalo te ba nelitum 27 nani along mere nelitum ik diso me damlo. Choda nelitum penang press meet pilo lapen nelitum Mondol Dhonsing Terang aphan nelitum penang alam piponlo. Laso ura ba neliphan phone mate neli si phone call laso pilo phone call abangke ladak lari kipu patta dopo alam. Ilitum kachingki alam apotsi lari patta dopo alam ko-an ahok ba ahok laso proof neliphan pitha pusi neli. Laso apatta kehang. Apotsi neliphan pulo lari chokchedetlo Singlal Sahu pu neliphan pu. Lari chokchedetlo Singlal Sahu. Lari klemthap klemphlu la chinine a-on-e pensi klemthap klemphlu pusi neli pu. Lapu khima pusi neliphan pu. Lata irrigation alongle ke lapu khi ta kali, lapen mado khi ta kali. Dak ke Karbi Anglong alongle akhi mira apotsi neli ke lesi atong kachibidun. Nelitum le lesi atong chibi pen nelitum le ove kibi atum le lesi atong chibi pen komat amonit dak asi atong chibidun haipo, chibidunpo. Long asra. Ladak irrigation alongle along ke first phase ma ke eviction along lake leng arong meme alam lo. Lake choro pipo neli ta Team Karbi Anglong lake KAAC aphan. Sita kopi eviction si ladak eviction rong lo ladak ho. Long abang ke Kaju Thorong abang ke Kobare Bihari aso ahem abang ke eviction un-e puta. Kobare Terang ahem abang ke ningje lolo. Lato ot pu he. Lasi neli karjulong abang ke ako ladak Ram Mondir adung along abang ke land allotment pidet pu ta neli karjulonglo. Lake komatne aparok so along pensi angvo pensi karjulonglo neli. Allotment along alo ke neli thengno neli ba pada komatne akache aso komatne aparok so lo si neli thengno pute lake kopi abostu kopi kamatha pen kopi kethek ke kopi kere kopi lo lahai ho abang ke. Mate nelitum Karbi Lo Charli Asong ladak ba nelitum obi kimi te lupik puta la lamatha pen lo ba. Lasi neli kachunri kangtung abang ke lapulo. La Team Karbi Anglong development, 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 development pu chipu ada te chokchelo. Latum ladak eviction ji pulote lo 3 tarik si 3 July 2026 arni si latum eviction ji pu alam si latum kaningje minang lo apotsi. Eviction lo, eviction se pulote nelitum ke ladak bolo komjor reng angdang si so di lake. Lapen te chisong ai. Lamthe kaningje lo pulote nelitum ke lake pini jutkok ji alam ave. Lahai nelitum kaphere tap ko-an si nelitum ha dak thelpo ko-an si nelitum ha la bengpo. Lasi tose ko pe latum se la eviction ji la komatne amondir ahem kimhang, komatne allotment pidet, komatne ajakong pen pu dak politics pathu dali. Mondir ahem kimri pupe nelitum pu, kimri pupe ke. Komatne alongle do pune kimlo, ladak mondir kim, ladak irrigation alongle ta to kikim adim lo ba, ha? Molo komji lo ko-an mondir alake. Batai lo ko-an mondir kim alake. Dopik lo mondir kekim. Lasi mondir kimlo kimri pupe. Batu athorong mata welcome. Pupe ke ilitum kimri pupe ke pota irrigation ta longle long. Elong kepet kobere officer dam ham to, kobere aburi dam ham to. Kopi alam lo ne ke. Ladak 6-2 area kobere ajakong kethe ke. KAAC Tuliram Ronghang ta ajakong kethe kali be. Ko hai ke, kopi aphan lo la, nangpaklai ke je, nelitum ke, laso ingtangrak, nelitum ke laso peri ko. Bu alam to nelitum aphan to papheriji de pu ba. Kali, latum eviction, eviction pe kalo, nelitum ke welcome. Latum jongsi eviction plangple bole eviction si dalo, nai direct kotha. Ako e, la 3 tarik itu nai hong ko, ahok alam chithan da ko. La 3 tarik jongsi eviction se pulote nelitum ke. Bo, laso kachisong hu pile nelitum, ove kivi atum, song atum ladak Karbi Anglong arat atum kopile atum jongsi, pile pholok ove team Karbi Anglong Tuliram Ronghang sere ada chenai, direct tu dalam lo. Non la, kedam nangji pu aphan kamatha mate lapuson kachingvai, nanglitum kachethan son do ma kevangji lang aphrang aphan. Kali diri je pulo ke. PGR VGR along kachisong ma ke bajo theklong hulo ke Karbi Anglong arat chot kalilo. India akangpi all world si theklong hulo ke lake. Lasi laso alam chipatha pensi, laso alam chipatha pensi, Tuliram Ronghang ta chipatha pensi la election pe kala tu. Lapen ladak local EM aphan sebe sotang pen kachule ring pon alamthe ke lapulo. Ladak abang ke kobale rai aphan itum pasela la kerang sele ji alam ave. Ako la kerang sele ji a, kopi choi pon itum. Sebe, dak abang ke politics khela dam lale. Ahap alam pudak. Lasi nelitum ke pudak lo ke. PGR VGR lo kachisong ahut abang ke, ladak olo komaji ke, answer cherang. Bonta jongsi 3 July 2023 kali jongsi eviction se pulotangte, eviction paveka ke komare amodel kimdam ham ta ho pu amen pen jongsi klem pulote nelitum ke rinchoi ripen riri chehek-et si klemji ladak. Kachisong piji. Dai pu danglam lo lake. Komare Karbi Anglong arat aphan kachule ri pon alamthe latum setame vangpo. Team Karbi Anglong pu ta lake. Lahai pen ke chipatha lapu. Ingtang he kechok chedung. Latum jakong do pen ingtang he pen puchoi po. Pi akam kong tum, ha? Lasi sodak pen kachule ri pon alamthe ke lapulo. Ladak eviction ji 3 July 2023 kali abang ke eviction ji apot. Eviction peveka lon pusi sodak pen kachuri ripo padolo. Jongsi eviction peveka ke pulote bo peka ni je so to si klem pon pu. Neli men Subhas Kili. Aphrangsi media ko teman choro parpiklo. Methang asai dokok aphi, nelitum muthupha kono heng benai sitang dukhe ko choro parpiklo. Pini pi apotsi nelitum pherangke amei ingin nangkok ma pulote, Volongkom Aji irrigation sub division alongle along aron re pen kedo doma tharli nang pen arti dingklo pen chisong pon vangbomlo. Laso aphi kopulo karpulo le karpulo le Karbi Anglong Autonomous Council pen kedam pining aji pining aningkan 2026, January 20 nari eviction abangke nangklemlo. Laso eviction abangke totally eviction laplo kali. Basa tharli kurphu ama ingtonkok. Basa tharli kurphu ingtonkoklo lapen ke ladak isi kethe do alam ke laplo, ladak Karbi atum kuchon ti chok di mane pilo puji Rongker athan kapi, achi do. Lapen ke mondir, la pilo, mondir duita do. Lapen ke namghor isi do. Hala sor ni pilo pulo, Rongker athan, Rongker asit pen mondir abangke atum 20 arni basi tharli pilo. Lapen ke mondir, Rongker asit pen juntu, namghor abangke 20 arni tharli pon pilo. Lapen ke mondir abangke nithom aphi pusi ke EM local EM si pulo. Lapen ke nithom plengdet, nithom ati asi tiri apun nithom plengdet, kita mo chiklo nithom plengdet, kita eviction se ke lake isi manggung me alam lo. Lasi alangli Bondhuram Lekthe chini dalo mate Karbi ta, to ti to phe thai ta, lasi chi ti the dung athan athai si ilitum chini dam. Pade Karbi Anglong local MC Bondhuram Lekthe chinidet ma. Lasi nelitum pudam nangtum abangke labangso asai abangke non second phase kelang pu. Second phase abang si non within 7 days angbong si eviction se pulote kevangji arni nelitum asong pen ke, pilo puji, Deputy Armo pen chisong lo pu lapen laso chisong ahut pen tum ring angjang si chisong lo pu. Lasi laso pini asik sak lukok, asik lukok pulote Karbi Anglong Autonomous Council si adai chi-en nang.